Bahaya rayeuk meunyoe ma ngon yah hana geukeubah agama keu aneuk. Maté ma, maté yah geupeugah lé Allah, ka keubah aneuk keu lam donya. Dhi'afa, aneuk kah hana ileumèe agama. Falyattaqullah, khafu alaihim. Bahaya teungku meunyoe aneuk tanyoe hana ituri agama, dipeubuet maksiat keupada Allah, maka ma ngon yah nyang akan keunong siksa di alam barzakh. Meutuléh dalam kitab, termasuk dalam kitab Daqaiqul Akhbar nan tuléh, sidroe mak, sidroe ayah nyang geupeubiarkan aneuk gobnyan hidup bebas dalam dunia. Arti hidup bebas hana aturan agama. Nauzubillah min zalik, meunyoe sempat keuturonan gobnyan, nauzubillah tameudoa bèk, sempat darah gobnyan dalam dunia, gobnyan ka meuninggai, mak ngon yah ka meuninggai. Tapi tinggai aneuk dalam dunia, dia melakukan zina. Ha. Aneuk geutanyoe, artinya keuturonan geutanyoe, nauzubillah min zalik, tameudoa bèk, bèk geubri lé Allah Taala, keuji dah. Ha, teuma geubri ngon han geubri bak droe teuh. Meunyoe peureulèe beumaté dalam Islam lé geutanyoe, bèk peubuet desya. Meunyoe peureulèe beumaté dalam Islam, peuseulamat iman teuh. Usahakan iman beuseulamat. Kiban cara ngon seulamat iman, amalkan Islam. Kiban cara ngon ék taamalkan Islam, bèk teurasing Islam bak geutanyoe. Wa sayaudu ghariban, bèk ipike lé ureueng Islam pura-pura lagèe uroe nyoe. Maka meurunoe ileumèe agama. Bil ilmi hayatul Islam, neupeugah lé Rasulullah. Ngon ileumèe agama Islam nyoe udép. Nyan meunan aturan droe. Wa bil jahli mawatul Islam. Islam akan binasa meunyoe geutanyoe sabe-sabe dalam kebodohan. Neupeugah dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Teukeudi na aneuk keuturonan ureueng dimeuzina dalam dunia, baik inong dan agam. Maka Malik Zabaniyah nyang geuutuskan lé Allah Taala, tugas Malik Zabaniyah peuudép neuraka, nyan ubena neuraka gobnyan jaga, maka Malik Zabaniyah, meunyoe teukeudi na ma ataupun yah nyang ka geutamong dalam alam barzakh, aneuk gobnyan inoe lam donya ipeubuet salah trok bak tingkat dimeuzina, nan teupeue balasan. Malik Zabaniyah geupeurintahkan lé Allah untuk mengambil semiskal zarah, satu titik, seujung jarum bara api neuraka, horot geujak nyan alam gaib. Kuburan nyan alam gaib, kehidupan inan nyata. Geutanyoe na alam rahim, alam zuriat, alam rahim, alam kuburan, alam akhirat ingat. Bak ujong akhirat na syeuruga, na neuraka. Lam donya nyoe tajak siat, geuyue peuteutap agama di dalam kehidupan nyata geutanyoe. Kiban cara ngat teutap agama dalam kehidupan geutanyoe, beusayang geutanyoe keu Islam kiban cara. Para ulama neupeugah di ateueh naseuhat-naseuhat Rasulullah. Nabi ka lheueh neupeugah, "Hubbud dunya ra'sul khabisah." Cinta kepada dunia akan menyebabkan kehancuran yang sebenarnya. "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Dasar kejahatan dimulai karena cinta kepada dunia. Meunyoe ka cinta kepada dunia, hubbud dunya wa kahiratul maut, geutanyoe malas mendengar berita kematian. Kenapa? Karena agama telah padam di dalam ingatan geutanyoe. Neupeugah lé para ulama-ulama, "Ya ibna Adam, wahai manusia keturunan Adam, la yazalu dinuka." Agama Islam tidak akan pernah tenang. Mutamazzak, Islam tidak akan pernah kita rasakan sebagai lambang kebenaran. Islam tidak akan pernah kita rasakan sebagai lambang kedamaian selama geutanyoe berada dalam dunia. Kalau seandainya madama fi qalbika hubbud dunya muta'alliqan. Kalau seandainya dalam hatimu hanya satu yang engkau ingat, engkau sangat cinta, engkau sangat bangga dengan kemewahan dunia, muta'alliqan, dan kamu tidak lagi bisa memisahkan antara dunia dan kehidupanmu yang sebenarnya. Makna jih meunoe, Mak. Makna jih meunoe, Bang. Demi donya takorbankan agama. Demi kesenangan dunia takorbankan kebahagiaan akhirat. Maka Islam akan menghilang dalam kehidupan geutanyoe. Meunyoe teukeudi na aneuk geutanyoe nyang bermasalah, Malik Zabaniyah geuutus lé Allah. Nyang ka jeuet lam doa seumayang manyét na doa sigrek. Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyadhatil jinan, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Ya Allah, jadikan kuburan janazah nyoe, kuburan si mayét nyoe hamba Droeneuh, saboh teumpat daripada teumpat nyang na dalam syeuruga. Artinya, ya Allah, kirimkan warna-warni bau-bauan nyang na dalam syeuruga keunoe dalam kuburan jih. Wala taj'al qabrahu, ya Allah, bék neujadikan kuburan si mayét nyoe, kuburan si populan nyoe, kuburan syedara kamoe nyoe, hufrah min hufratin niran, satu lubang yang lubang itu tersambung kepada neraka. Memang meunyoe geupeugah dalam kitab Daqaiqul Akhbar, Malik Zabaniyah geutamong, geulakée idin bak Allah di ateueh peurintah Allah Taala, geulakée idin bak Allah lé geubri peurintah, geucok ngeue neuraka ubé ujong jarôm, geujak intat keunoe dalam alam barzakh, geupeuduek dalam paleuet ma awak meuzina, dalam paleuet yah awak meuzina. Peue keujadian? Angoh ban saboh tuboh, beureutoh ulée sampoe ru utak. Óh watée dudoe badan jeuet lagée thot, itulah siksa nyang neupeurcepat lé Allah. Kematian bukan akhir daripada permainan. Kematian adalah awal daripada kehidupan yang sebenarnya. Meunyoe ka lheueh maté, nyan barô udeb sabe-sabe syedara meutuwah.